Vamos allá, José Electricista. Como dijo el campesino, dije electricista. Electricista, vea. Electricista va cansado ya de la mano. Tierra es un caminito estrechito solo para pasar ganado, pero él deja un espacio ancho para un futuro de una calle, una cosa que se pueda organizar. Miguelito Nicolás, ¿qué pasó? Mira, la lluvia que da granado todo. El diablo, sí.
Qué hoyito. Qué hoyito, carajo. Ya este ya no tiene freno. Ay, mi madre. Ay, qué susto me dio. Saludos, ¿cómo están? Pero... ¿Viste cómo se fue yo ahí, bajando? Sí, pero entonces, ¿y esa peña que está en el medio? ¿Fue el agua que la puso ahí? Cuidarlo porque si hay un hoyo hondo, tú le buscas la forma de que no choque abajo. ¿Viste cómo lo pasé? Sí. ¿Queda más todavía no? Faltan dos. Quedando más ahí atrás. Hey, mi gente, vamos al mambo, hombre. Duro con Carlos. Vamos allá, hombre. Esto está heavy. La lluvia se ha arreglado hoy. La lluvia sí lo ha arreglado. Mi hermano Carlito ahí adelante y a Luisito. Tenemos que parar a cambiarle un cubo. Lo pinchó con una goma nueva por vaciarlo demasiado. Suscríbanse, denle like, compartan los videos. Gracias a nuestros seguidores, los mejores seguidores tenemos en Duro con Carlos. Gente que comenta, quieren su saludo. Esto se trata de un equipo completo.
al mambo, hombre. Vámonos, vámonos. Mi gente, suscríbanse, denle like, compartan los videos. Vamos al mambo.